Matai'o faza 4. Aefa da'ö, i'ohe Yesu Eheha Lowalangi ba danö si mate, ena'ö itandraigö Ia Afõkha. 40 ngaluo, 40 wongi wa'ara, lö manga Yesu, ba olofo Ia. Tohare Gafõkha, ba imane khõ Yesu, "Na Ono Lowalangi ndra'ugõ, ba bali'õ roti gara andre." Itema linia Yesu, "No tesura ba Mbuku Ni'amoni'ö, 'Tenga ha ba roti manö auri niha, ba ngawalö daroma li si otarai mbawa Lowalangi.'" Me aefa da'ö, i'ohe Yesu Afõkha ba Yeruzalema, ba ifa'aso Ia yaŵa ba mbumbu nomo Zo'aya. Imane khõnia Afõkha, "Na Ono Lowalangi ndra'ugõ, ba fazaumbra'õ si tou, bõrõ me no so ba Mbuku Ni'amoni'ö sanguma'õ, 'Ifatenge mala'ika-Nia Lowalangi ba wozago ya'ugõ, latema'õ ndra'ugõ faoma tangara, ena'õ lö manendre gaheu ba gara.'" Itema linia Yesu, "Ba Mbuku Ni'amoni'ö no göi tesura, 'Bõi tandraigö Zo'aya Lowalangiu.'" Aefa da'ö, i'ohe zui Afõkha Yesu ba hili salaŵa sibai, i'oroma'õ khõ Yesu ba da'ö fefu gamatöröŵania ba gulidanõ awõ lakhõminia. Imane Afõkha khõ Yesu, "Fefu da'e ube'e khõu, na ötuhi danö wangalulu khõgu." Itema linia Yesu, "Ofanö sanandraigö, no musura ba Mbuku Ni'amoni'ö, 'Khõ Zo'aya Lowalangiu mangalulu ndra'ugõ, ba ha Ya'ia manö ni'o'õu li.'" Ba gafuriatania, iröi Yesu Afõkha andrõ, ba tohare göi mala'ika sato, möi ira ngoningoninia. Me irongo Yesu, no labe'e ba gurunga Yohane, numalö Yesu ba Galilea. Iröi mbanua Nazareta, möi Ia ba Gafanauma, ba da'ö toröi Ia. Afanauma, ya'ia mbanua ba zinga mbaŵa Galilea, ba danö Zebuloni ba Nafetali. Ba nilau Yesu andrõ, alua zi mane niŵa'ö Yesaya sama'ele'ö, imane, "Tanö Zebuloni ba tanö Nafetali, lala numalö ba mbaŵa, ba zi tambai nungo nidanö Yoridano, Galilea, no tanö niha si tenga niha Yahudi. Niha si so ba zogömigömi, no la'ila haga sebua. No tumbu luo ba niha si so ba nöri nilumö'ö wa'amate." I'otarai da'ö, ibörötaigö mangombakha Yesu, "Mifalalini gera'erami ba miröi horõmi, bõrõ me lö ara tö ibörötaigö wamatörönia Lowalangi." Me mowaõwaõ Yesu ba zinga mbaŵa Galilea, i'ila darua zi fagai si fatalifusõ, ya'ia Zimoni nifotöi Fetero, ba akhinia Andrea. Lalau fadiala, me tuka zangalui i'a ira. Imane khõra Yesu, "Mi'o'õ Ndra'o, Ufahaõ ami ba wama'u'u niha tobali solo'õ Ya'o." I'anema'ö, laröi ndrialara si fatalifusõ andrõ, ba la'o'õ Yesu. Aefa da'ö, me mowaõwaõ nasa Yesu, i'ila darua tö zi fatalifusõ tanö bõ'õ, ya'ia Yakobo ba Yohane, ono Zebedai'o. Lafazõkhizõkhi ndrialara si fao amara yaŵa ba dundraha. Ikaoni göi ira Yesu, i'anema'ö, laröi dundrahara ba amara andrõ, la'o'õ Yesu. Ifasui wanörö fefu õri Galilea Yesu, mamahaö Ia ba gosali, ba manuriaigö Turia Somuso Dõdõ sanandrõsa ba wamatörö Lowalangi. Ifadõhõ göi niha sofõkhõ, ba si tebai. Ba humõngõ duria Yesu ba zi sagörö õri Siria, irege ato niha sangondrasi Ya'ia. La'ohe khõ-Nia fefu niha sofõkhõ, soya ngawalõ, awö fefu ngawalö wangaröngarö, niha nifakao mbekhu si lö sökhi, saniri, sombuyumbuyu, ba oi Ifadöhö ira. Ato sibai niha solo'ölo'ö Yesu me inötö da'ö. So zi otarai Galilea, si otarai zi fulu banua, so zi otarai Yeruzalema, si otarai Yudea, ba so göi niha si otarai nöri ba zi tambai Yoridano.